Sam 140. Humbitna dia thumna. David phatna la. Toupa aw, migilou apan hon humbit inla, mi ngongtat apan hon hum in. Amau lungtang uah thil hihkhelhte a ngaihtuah ua, dou dingin a kikhawm uhi. A lei uh gul bangin a hiamsak ua, a kam sung uah thangtom gu a om hi. Toupa aw, migilou salou khut lakah hon kem hoih inla, mi ngongtat lakah hon hum in. Amau ka khe kalsuante suankawi a tum uhi. Mi kisatheiten ka awkna dingin thang a guk kam ua, khauhualte toh lamsik ah len a phah ua, ka awkna dingin thangte a kam uhi. Toupa kiangah, nang zaw ka Pathian na hi, Toupa aw, hehpihin ngetna awte na bil ah doh in. Toupa Pathian aw, ka hotdamna hatna aw, nang kisual ni chiah ka lu na hon khuhsak a. Toupa aw, migilou salou deihlamte zaw phal kenla, a ngaihtuahna gilou pichingsak ken, huchikeileh a kipahtawi kha ding uhi, ka chi a. Hon umsuakte lu amau muk ah thuginalou lou a gen un khuh hen. A mei-am a tung uah kia henla, mei ah paihin om uhenla, a thouh nawnlouhna ding un kokhuk thukpi ah paihin om uhen. Thu hoihlou genpa lei ah hihkipin a om ding a, mi ngongtat hihse dingin thil hoihlou in a zong ding hi. Toupan gimthuakte a gum ding chih ka thei. Tagah adingin diktakin vai a hawm ding. Pellouin mi diktatte'n na min a phat ding ua, na ma ah mi dikte a om ding uhi.